Ini nga lantugi hit liderato ha Senado ang kampo ni Sherwin Gatchalian, ang kampo ni Alan Peter Cayetano. Nag-uutungay, naglalantugi kung hino haira nga duha iton angay magmangulo hiton Senado. Kay pareho ra na angkon si Sherwin Gatchalian nasiring ginpili hiya han iya mga kaurusa 12 hirangatanan. Hi Alan Peter Cayetano nasiring hiya it nagkakaputit lingkuran como Senate President. Mahitungod ginpili hiya hin igo nga kadamo mayoriya han mga senador. Ini nga iralantugi kasangkayan naghihinilapad, naghihinilarom. Ngan apektado na itbugos nga nasyon. Apektado na ito na aton panggobyernuhan. May ada investigasyon. Han pagtaga flood control, nabubuhag. May ada namamangpangan niya na. Kapag tatagdo nitong Senado, ito impeachment trial. Ang magpaloyo nga panig, pareho na nag-aangkon nga hira it kampo ni Gatchalian hiyat ma-preside. It kampo ni Alan Peter Cayetano hiyat ma-preside. Pati una naman mabubuhat itong trial nga duduhat presiding officer. Ini nga lantugi ginlalauman naton magkakaadahin solusyon. Pero may ada usang mulupyo, usang taxpayer, amo ang dumangop ngadto ha Korte Suprema. Nag-aaro han mga maestrado resolbahon ini nga issue. Kikitaon naton kung pati unano ma-intervenir iton Korte Suprema yan nga may da taxpayer nga dumaop ngadto para aruon ang resolution hiningalang tugi ha Senado. Lauman naton itong Korte Suprema makaghimo gud man hindesisyon ha pinakamadali nga panahon.